Penyanyi dangdut senior Liz Dahlia turut mengomentari unggahan hadiah ulang tahun Lesti Kejora dari Rizky Billar. Liz Dahlia soroti Lesti yang baru saja mendapatkan dua hadiah istimewa dari Rizky Billar di hari ulang tahunnya yang ke-22 tahun. Dua hadiah ulang tahun istimewa Lesti Kejora dari Rizky Billar tersebut adalah jam mewah Rolex model Explorer. Hadiah paling istimewa dari Rizky Billar untuk Lesti adalah satu unit mobil merek Mercedes-Benz tipe GLE 450 Matic warna putih. Dari laman resmi Mercedes-Benz Indonesia, mobil dari Rizky Billar untuk Lesti Kejora tersebut dibanderol dengan harga 1,6 miliar rupiah. Unggahan Lesti yang memamerkan hadiah dari Rizky Billar ini pun memantik banyak komentar dari netizen hingga rekan artis. Salah satunya dari penyanyi dangdut kenamaan Liz Dahlia yang turut mengucapkan selamat ulang tahun dan doa terbaik untuk Lesti. Happy birthday, Di, tulis Liz Dahlia. Sehat-sehat dan bahagia selalu dalam berkah Allah Subhanahu wa taala. Selalu jaga Dede ya Rizky Billar, pinta Liz Dahlia. Selain mengucapkan selamat ulang tahun dan doa untuk Lesti, Liz Dahlia pun malah mempertanyakan kelihaian menyetir Lesti Kejora. Saat Liz Dahlia meminta Lesti Kejora untuk mencoba menaiki mobil mewah baru pemberian dari Rizky Billar. Kapan-kapan mama ikut ia naik mobilnya, sudah canggih kan menyetirnya, tanya Liz Dahlia sambil menyematkan emosion tertawa. Tak mau menanggapi rasa bahagia karena telah mendapatkan hadiah istimewa dari kekasih hati Rizky Billar, Lesti pun mengucapkan terima kasih atas hadiah teristimewa dari Rizky Billar tersebut dan semua yang dilakukan untuk dirinya. Lesti pun mengaku bahwa sebenarnya ia tak begitu mempersoalkan hadiah, apalagi nilai hadiah yang diberikan oleh Rizky Billar. Hadiah dari Rizky Billar yang disebut-sebut bernilai fantastis mencapai miliaran rupiah. Lesti justru menghargai pada usaha dan perjuangan calon suaminya tersebut. Perjuangan untuk mempersiapkan hadiah-hadiah sejak jauh hari sebelum ultah Lesti. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus doakan semoga Lesti Kejora dan Rizky Billar bahagia untuk selamanya.